Booz endormi. Booz s'était couché de fatigue accablé. Il avait tout le jour travaillé dans son aire, puis avait fait son lit à sa place ordinaire. Booz dormait auprès des boisseaux pleins de blé. Ce vieillard possédait des champs de blé et d'orge. Il était, quoique riche, à la justice enclin. Il n'avait pas de fange en l'eau de son moulin. Il n'avait pas d'enfer dans le feu de sa forge. Sa barbe était d'argent comme un ruisseau d'avril. Sa gerbe n'était point avare ni haineuse. Quand il voyait passer quelques pauvres glaneuses, « Laissez tomber exprès des épis », disait-il. Cet homme marchait pur loin des sentiers obliques, vêtu de probité candide et de lin blanc, et toujours du côté des pauvres, ruisselant ses sacs de grains semblaient des fontaines publiques. Booz était bon maître et fidèle parent. Il était généreux, quoiqu'il fût économe. Les femmes regardaient Booz plus qu'un jeune homme, car le jeune homme est beau, mais le vieillard est grand. Le vieillard, qui revient vers la source première, entre au jour éternel et sort des jours changeants. Et l'on voit de la flamme aux yeux des jeunes gens, mais dans l'œil du vieillard, on voit de la lumière. Donc, Booz dans la nuit dormait parmi les siens. Près des meules qu'on eût prises pour des décombres, les moissonneurs couchés faisaient des groupes sombres, et ceci se passait dans des temps très anciens. Les tribus d'Israël avaient pour chef un juge. La terre où l'homme errait sous la tente, inquiet, des empreintes de pieds de géants qu'il voyait étaient mouillées encore et molles du déluge. Comme dormait Jacob, comme dormait Judith, Booz, les yeux fermés, gisait sous la feuillée. Or, la porte du ciel s'étant entrebâillée au-dessus de sa tête, un songe en descendit. Et ce songe était tel que Booz vit un chêne qui, sorti de son ventre, allait jusqu'au ciel bleu. Une race y montait comme une longue chaîne. Un roi chantait en bas, en haut mourait un dieu. Et Booz murmurait avec la voix de l'âme, « Comment se pourrait-il que de moi ceci vint? Le chiffre de mes ans a passé 80, et je n'ai pas de fils, et je n'ai plus de femme. Voilà longtemps que celle avec qui j'ai dormi au Seigneur a quitté ma couche pour la vôtre. Et nous sommes encore tout mêlés l'un à l'autre, elle à demi vivante, et moi mort à demi. Une race naîtrait de moi. Comment le croire? Comment se pourrait-il que j'eusse des enfants? Quand on est jeune, on a des matins triomphants. Le jour sort de la nuit comme d'une victoire. Mais vieux, on tremble ainsi qu'à l'hiver le bouleau. Je suis veuf, je suis seul, et sur moi le soir tombe, et je courbe, ô mon Dieu. Mon âme vers la tombe, comme un bœuf ayant soif penche son front vers l'eau. Ainsi parlait Booz dans le rêve et l'extase, tournant vers Dieu ses yeux par le sommeil noyé. Le cèdre ne sent pas une rose à sa base, et lui ne sentait pas une femme à ses pieds. Pendant qu'il sommeillait, Ruth, une Moabite, s'était couchée aux pieds de Booz, le sein nu, espérant on ne sait quel rayon inconnu, quand viendrait du réveil la lumière subite. Booz ne savait point qu'une femme était là, et Ruth ne savait point ce que Dieu voulait d'elle. Un frais parfum sortait des touffes d'asphodèle. Les souffles de la nuit flottaient sur Galgala. L'ombre était nuptiale, auguste et solennelle. Les anges y volaient sans doute obscurément, car on voyait passer dans la nuit, par moments, quelque chose de bleu qui paraissait une aile. La respiration de Booz qui dormait se mêlait au bruit sourd des ruisseaux sur la mousse. On était dans le mois où la nature est douce, les collines ayant des lits sur leur sommet. Ruth songeait et Booz dormait, l'herbe était noire, les grelots des troupeaux palpitaient vaguement. Une immense bonté tombait du firmament. C'était l'heure tranquille où les lions vont boire. Tout reposait dans Ur et dans Jérimadette. Les astres émaillaient le ciel profond et sombre. Le croissant fin et clair, parmi ces fleurs de l'ombre, brillait à l'Occident, et Ruth se demandait, immobile, ouvrant l'œil à moitié sous ses voiles, quel Dieu, quel moissonneur de l'éternel été avait en s'en allant négligemment jeté cette faucille d'or dans le champ des étoiles.